الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъер дарсиде рилълъинегӀан цебе нилъеда бихьула жакъа дуниялалда лъугьараб ракьбагъари ва гьелда релълъараб цогидабги жо, кинавниги чи лъугьула гьелъул бициз ва кинавниги чи лъугьула гьезда ракӀ гурхӀиз. ХӀакъикъаталда ракӀ гурхӀи лъикӀаб жо бу, хӀакъикъаталда гьебги инсанасда жаниб иманалъул асар букӀиялъул гӀаламатаздасан ккола. Амма нижеда бичӀчӀулареб цо жо буго. Инсан тӀоцеве жив мустахӀикъав вукӀицин жиндаго гурхӀиз. Нилъеда лъазе ккола, тӀоцебесеб эргаялда Аллагьас цо халкъалде тӀаде балагь тӀамураб заманаялъ, гьеб балагьалъе яги Аллагьасул рахъалдасан имтихӀан, хӀалбихьи букӀи дол чагӀазул даража цӀикӀкӀизе, жал Аллагьасе мутӀигӀал рукӀигун цадахъ. Анбиял, русулазда тӀаде балагьал тӀамурал киниги, вализаби, шайихзабазе тӀаде тӀамурал киниги, гьединанго гӀалимзабазда тӀаде тӀамураб киниги, гьединанго лъикӀал гӀибадаталда чӀарал муъминзабазда тӀадеги. Гьеб ккола цо рахъ. Цоги рахъ ккола Аллагьас балагьал тӀаде тӀами, жиндир лагъзадерида жал мунагь-хатӀаялдаса руссиз. Дов рахӀму-гурхӀел бугев вехьас рехъадаса тӀун улеб чахъдада хадуб тӀил речӀчӀулеб киниги, гьединанго гамачӀ хьвагӀулеб киниги доб рехъаде буссизе букӀиз. Исламалъул тарихалда жаниб монголал тӀамураб киниги бусурбабазда тӀаде, бусурбаби рикь-рикьун ругев заманалъ. Гьелъ Гулакул ясалъ абидал, ГӀиракъ монголаз жодор зулмабаз гьеб цинги мерхьун хадуб, исламалъул гӀалимчиясда гьаб Аллагьас жал капурал нужеда тӀаде тӀамиялъул хӀикмат щибин абун. ХӀакъикъаталда нуж бусурбаби рукӀигун цадахъ. Гъос абула, жал рикь-рикьун рукӀанила, нуж Аллагьасул гьваби ругила, доб вехьас рехъен биххараб махалъ гьваби тӀаде тӀамулеб гӀадат букӀулила рехъен бакӀаризе. Чанги балагь бу Аллагьас тӀаде тӀамулеб жиндир лагъзал руссиларудайин абун. Ахиралда гӀаммаб жеги кутакаб балагь тӀаде тӀамизегӀан, ФиргӀавнида тӀаде тӀамураб киниги, НухӀил къавмалда тӀаде тӀамураб киниги, ГӀад, Самудазда тӀаде тӀамураб киниги. Гьеб нилъеда кӀучезе бегьулар. Гьелъ нилъее къварагӀанани нилъ балагьаздаса ручӀиз. Нилъ рукӀине бегьуларо я туркал, я Кавказалъул агьлу, цоцадехунги руссун магӀаби гьарулел чилъун, дов цо мехдизеги мехдун, аварияги гьабун цуяс, живгоги хвезавураб заманиялъ, дандругелги хвезарураб заманиялъ, магӀи-рукъуреги руссун магӀу гьабун щиб кьелеб? Гьелъ нилъее гьелдасан лъазе кколеб ккола нилъ Аллагьасде руссизе кколеблъи. Гьелъ нижеда абизе кӀола кьварараб куцалъ. ГӀемерал мункаратал рукӀана Сириялдаги, гьеб цо мункараталъ рес бегьулеб букӀараб балагьал тӀаде тӀамизе, балагьал тӀаде тӀамизех. ГӀемераб чуруклъиги букӀана бицун хӀал кӀолареб. Гьединанго Турциялдаги батӀалъи гьечӀо. ХӀакъикъаталда гьенибги чуруклъи буго гӀунги вукӀалъ, жиги-жуги исламалъул халифат букӀараб Стамбулалдаги, ваги цоги-цоги шагьарабаздаги харсал кварталал ккола гьенир, бихьиназ бихьинал рачулел, руччабаз руччаби рачулел. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Нилъ Аллагьасде руссе. Аллагьасде руссанани, Аллагьас хъвалеб бу, Къуръаналда жаниб абулеб бу: «وأن استغفروا ربكم», нужеца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабунани, «وتوبوا إليه», нуж гьев Аллагьасдеги руссанани, «يمتعكم متاعا حسنا», Аллагьас нужее кутакалдасан лъикӀаб гӀумру кьезе бугила, землетрясениеги гьечӀеб, наводнениеги гьечӀеб, ФиргӀавнида гӀадин къуркъбиги тӀамулареб, досие гӀадин лъинги биде сверизабулареб. Ай, гӀурусаз абухъе, короче-ин абун, кинабниги жо жаниб бугеб, إلى أجل مسمى, нужер гӀумру рагӀалде щвезегӀан. Гьаниб цоги буго балагь. Бусурбабазул гьабулебщинаб жо бу жакъа хваралдаса хвараб. ГӀаксалда бусурбаби мисалияллъун рукӀизе кколеб заманалъ. ХӀадисаздаги жододаса гьеб тӀалаб гьабулеб букӀун, Къуръаналдаги жододаса гьеб тӀалаб гьабулеб букӀун. Бокьараб гӀамал бусурбанчияс гьабулеб, цӀалулеб дарс букӀа, гьабулеб стройка букӀа, цинги гьабулебха квен букӀа, цинги гьабулебха букъулеб къайи букӀа, кинабго Аллагьасги аварагасги нилъедасан тӀалаб гьабулеб ккола лъикӀ гьаби, ихсан абулеб жо. ЦохӀо чӀумалги хъатиниб ккун, ла илагьа иллаллагь абулеб жо гуро, вацал. Ихсан абулеб жо ккола лъикӀ жо гьаби. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, жиндир вас Ибрагьим вукъулеб заманиялъ, гъол ганчӀида гьоркьоб хабада лъураб лахӀду бахчизе цо дагьаб цинги щел бугеб махалъ, кьватӀел хутӀидал, аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гьеб бахчейила. Гьеб я хварасе зарал пайда бугеб жо гурила, кин букӀаниги Аллагьасе бокьулила, жиндир лагъас цо пиша гӀамал гьабидал, أن يتقنه, гъов лъикӀ гьабиз. Гурищха? ЛъикӀ гьабиз. Гьелда ишкал гьечӀо гури? ГьечӀо. Гьединго цоги хӀадис ккола: «إن الله كتب الإحسان على كل شيء». Аллагьас жо лъикӀ гьаби тӀалъунила кинабниги жоялдайин абун. Гьанже нилъеца гъоб гӀамалалъулъ халтураги гьабураб заманаялъ, гъурщиял лагълъиги гьабураб заманаялъ, рекӀеде ккун-ккухъе стройкаги гьабураб заманаялъ, гьанже цинги дол зудуре щвезегӀан минабиги ран, долдаса цебе диналъул кӀварги гьабичӀого, хадуб цинги эбел гӀудараб маха гӀудиялъ кьеж вугеви? Я. ГьечӀеблъидалха. Нилъедасан диналъ тӀалаб гьабулеб буго мухӀкан гьабиз. 10-ги 10 хадубги этаж балеб маха зудубе щвараб. Гъоб балел чагӀазда лъазе ккеларищ инсанасул хӀакъ тӀубазе? Гъоб балел чагӀазда лъазе ккеларищ кин жодоца гъолъулъ стандарт цӀунилеб? Балеб чагӀазда лъазе ккеларищ кинаб гъолъул бетон букӀине кколеб? Кинаб гъолъул арматура букӀине кколеб? Дица бицун бичӀчӀулего нужедахъ. Ниж щвана Махачкалалде. Цо нижер гьалмагъ гъов вукӀун, цадахъав мутагӀалимгун. Гъов вугеб домалдасан дун гурдунисан балагьидал, цо кольцо гӀадин рарал минаби ругоан, чӀехӀе-чӀехӀиял минаби, гъол минабазда гьоркьоб лъабгогуни гали букӀичӀин абуниги мекъса ккелар. Киб гъуба пожарный чӀелеб, киб гъуба стоянка букӀинеб, киб гъуба гъол лъимал куцезе, мадраса бугониги, школа бугониги, букьараб бакӀ букӀинеб. Гьеб жо ноль внимания. Цо мина гуреб гъоб. 5000, 6000, 700, 100000 чи жанив вахъулеб бакӀ. Нилъеда диналъ гьеб абулищ, биччалищ, щеха гьабулеб? Нилъеда Турциялдаги бихьана, цо-цо минаби руго эхетарал жун лъугьинчӀел, цо-цо минаби руго цинги ха гъуни лъугьарал гурищ вугев? Нилъеца жуги цинги ха цӀуниги гьабун, Нилъеда тӀаде бачӀараб балагь буго Аллагьасул хӀукму-къадар. Амма нилъеца щибго цӀуниги гьабичӀого, нилъеда тӀаде балагь бачӀараб доб бу нилъеца букьун бусараб гӀажал, бичӀчӀулев гури? Букьун бусараб гӀажал. За рулем чи вахулев машин бачиз. Машин бачизан цебе турмузазулги хал гьабулеб бу, сцеплениялъулги хал гьабулеб бу. Хасола зимнийищ ругел резинаби, летнийищ ругелги хал гьабулеб бу. Цинги рулеваялъулги хал гьабулеб бу. Какие чуриялда нахъаги гӀодокӀун ременги бан, цӀалун дугӀа-алхӀамги, цинги гъов чи скоростьги средний рекъараб цӀунун улаго, тӀаде бачӀараб балагь гьеб ккула Бичасул къадар гурищха? Амма анашаги бухӀулеб буго, гьекъезеги гьекъулев вуго, за рулем телефонала жанивги вукӀулев вуго, киве улев улевги лъачӀого, асда жив диваналайин гӀодокӀун вугевилан ккун, тӀопа мусун цо хӀубуда речӀчӀараб маха щиб букӀулеб, Аллагьасул къадар букӀулеби? Ва буго инсанас букьун бусараб гӀажал, гьеб жо лъалареб жо бугевиле? Нилъее щибха къварагӀун бугеб? Нилъее къварагӀун буго бусурбабазе, хасго аварагасул умматалъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цо нуха къелъ бетӀер тункараб заманиялъ кӀиабизегӀаги цӀодорго рукӀизе. Амма гьал къарнабаз нилъер бетӀер бухулеб, бухулеб, бухулеб буго рингалдал дорагъулел чагӀа цоцал гӀадинан, абазул гӀадин куцалги лъугьун руго нилъер, амма кантӀизе къасд бугел гӀадамал гьечӀо. БичӀчӀур вице бицур жо? КантӀизе къасд бугел гӀадамал гьечӀо. Гьанже цинги дол балагьалъукье ккарама лъица кьелареб метер нилъги ккелинамха. Цинги доб телевизоралдаса бихьараб маха магӀаби гьарулел рукӀичӀого, магӀаби гьарулел рукӀичӀого, нилъеца щибха гьабизе, нилъеца гьабизе кколеб жо ккола дозда кӀучараб доб ременги базе, дозда кӀучараб дос сцеплениялъул, дисцеплениялъулги хал гьабизе, машина бачулев чиясул мисалха, дозда кӀучараб рулеваялъулги хал гьабизе, дозда кӀучарал зимнийго резинабазулги машина гелелабазул хал гьабизе, плюс бищунго кӀвар бугеб, дозда кӀучараб дугӀа-алхӀамги гьабун, за рулемги гӀодокӀизе. БичӀчӀулев гури? ГьечӀунани. Дуба цо жо багъарана гӀудана. Ана дубе цуяс харалъул къанлъу битӀун, цуяс цинги-ха макӀаруралъул къвачӀа битӀун. МакӀаруналъул къвачӀаялъги, харалъул къандалъуцаги Аллагьасул балагь нахъ чӀваларо, бичӀчӀулев гури? Аллагьасул балагь нахъ чӀвалеб къагӀида буго. КъагӀида буго. Раззакъ, ризкъи кьулевги Аллагь вуго. Аллагьасе букӀани зубалсан кӀула дозда тӀаде алману ва салва, цинги рещтӀизабизе. Цинги гьеб нилъее тӀуцебесеб эргалда къварагӀараб, нецаб щебису, нилъ Сириялда цӀалулеб махалъ, Къудси абулеб бакӀалде улаго Къасиюн абулеб мегӀер къутӀуйне кколан. Къасиюн абулеб мегӀер бу будала нужаба рукӀун абулеб мегӀер. Амма гьеб мегӀералдасан къутӀун рузман къуялъ ине рес букӀичӀо, хъизан, лъимал цадахъ, руччаби цадахъ рахъун лъуре, рузман сурдуялъха, рузман къугъазул вихадну букӀи халабун, махӀалда бусун букӀулан гьеб мегӀер, нух къутӀун улев чиясе хӀухьел цӀазе рес гьечӀого гьедангӀаги, чӀужуя лъимала цадахъ рекъун бухӀулеб кальяналъ. БичӀчӀулев унжеда? Кальяналъха. Цинги гъура-гъуркь, цинги дарсал кьулел гӀалимзаби ругел заманиялъ, дуниял рагӀалдаса рачӀарал мутагӀилзаби дарсаздаги ругел заманиялъ, киндай хъизан хьихьила мутагӀиллъун вугема, киндай гъозие нафакъа щвела абун вугемахалъ, Аллагьасда гьарделев, дозул гӀемерисел мугӀрул тӀугьиреги рахун кальяне бухӀулукӀ. Гьанже щибха гьабилеб? БачӀана балагь. Гурищха? Аллагьасде руссиз кколаха букьаниги букьичӀониги. Гьемахалъги руссуларо Аллагьасде. Нилъги батӀалъечӀ, нилъго гьелго гьел дундукал. Коронавирус бачӀана, тӀуцебесеб, руссанищ руссичӀо. КӀиабилеги бачӀана, руссанищ руссичӀо. Русси руссунгутӀи лъала нилъер машгитахъе балагьиялдалъ. Гурищха? Цо къоялъ ракӀарун гуроха Инстаграмал сурат лъезех. Гурищха? Метерисел сурду гьитӀинамаха балагьун, гурищ, вугищ Аллагьасукьа хӀинкъун, гьечӀищила. Сурду халатамахалъ, бусенги чӀаларамаха машгитале вачӀун гуроха, щивда дова вугиланха. Цинги гьеб гуро, гьеб рикӀкӀуларо. Гьеб жо не считает, бичӀчӀулев гури. Гьеб мехалъ лъала цинги. Довго Муса, довго хурив, довго Муса, довго хурив, довго Муса. Цо тӀарикъалъ устарас цо мажлисалабухъе цинги бицун щибил абила: Муса хурив, хурив Муса, Муса хурив, хурив Муса. КидалъизегӀан вукӀине цого жо хӀале. КантӀизе ккеларищ, вацал? Кколелъидалха. Цинги гьаб Хасавюрт базар буго даран-базаралъул бакӀ. Налъаби кьоларес налъаби кье, вац. ГӀадамал гӀодизарулес гӀадамалги гӀодизаруге. Больницабахъ зулмабиги гьаруге, хӀалхьезегӀан руго зулмаби больницабахъги, цо больницаялъ гьабураб зулму гӀолеб тӀубараб Кавказго кӀалагъоркье чӀвазабизе, бичӀчӀулев гури. ТӀубараб Кавказго кӀалагъоркье чӀвазабизе. Гьанив машгиталъул жамагӀат чи вуго нилъер. Осамуна жо больницаялъ араб махалъ, жинда аскӀов вукӀанила цо херав чи, жинца гъозда абуни, жив вачӀун вугин кисай цӀун гӀарацги босун, буртиниса вуго. ГӀемер бечедав буртиниса вуго, нужеда дов цо бечедав буртиниса вилин ккезе гури. Гьанже цинги жинда лъикӀа-лъикӀаб укол гьабин. ЛъикӀа-лъикӀаб укол. Жинда аскӀов вукӀанила цо заман бачараб херав чи, сурдуйнан гӀодизавунила гьев чи, обезболивающий уколги гьабичӀого. Сурдуйнанха. Жинца амуйла ва сестраищ гъой тухтералда, за мой счёт цо гъосдаги гьабин обезболивающий. Хух гӀадин кьижанила херав. Ругин. Гьеб цо жо гӀелари нилъ киналго алагариялъеха. Цо гъол гъозда адре къарал нилъгиха. БичӀчӀан жода. Бищун квешаб жо буго, бердаца мекъаб жо абулеб бихьан маха, нилъехъа гъоб бажарулевги букӀун хисабизе, бихьичӀеб хвелгам аскӀос гӀебетӀи. Амма гъосул гӀака бугунани цо сеткада нахъабан, яги цӀе бугунани цо бакӀала цинги кварицада щиги абун, яги цо тукадул къайи бугунани дубани гьуруцайни векерила гъо хадугъо бихьиз, гурищ гъо бусиз. Амма гьаб гъосда бихьилар. Гурищха? Гьаб гъосда бихьилар. БихьичӀеб маха балагьал рачӀула хад. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб. Цоги кӀиабилеб гъодинаб ситуациялда гӀемер-гӀемерав чияс даран-базарги хӀала гъолдад. 100 чияс фонд равла. 100 чияс фонд равла. Щегъо буго уже хӀурил гӀале ччугӀа бачӀараб заман кквезеха. Цуяв хулев, цуяв гъосдад гӀарац гьабулев. Цуяв унтарав, цуяв унтарасдад гӀарац гьабулев. ВукӀинарищха? Гьелъ нуца дов гьабулеб кумеки цебе ккара-ккара бакӀалде бачӀого, мухӀканаб доверие бугеб бакӀалде гьабизе ккола. БичӀчӀулев гури? Доверие бугеб бакӀалде гьабизе ккола. Гьаниги нухахъ дурани чӀун вукӀула гӀадамал лъил тарал лъаларе, щал лъаларе гӀарцал ракӀарулех. Метеса дунги чӀезо гъуа, каранда Аллагьу акбарлъинги хъван, гурищха, цо хвезе гӀебеде вагара, херасул цо суратги лъун чӀезо вуго гьадиган. Нужеда кьулеб жо лъазе ккеларищ? Щиб жо гъо бугеб? Аб заман буго аферистал гӀемераб заман, цӀудурго букӀизе ккола гьабулеб жо. Гьабулеб жоха. Цинги кьулеб жо букӀизе ккола жиндир бакӀалде щулебха букӀизе ккола. Жиндир бакӀалде щулебха. Цинги гӀабдалзабаз махсараде, цо чияс нилъ махсараде кколуго, нилъ ккола гӀабдалзабиха. Гьабулеб жо гьабе, барахщизеги барахщуге, амма гьабизе лъан гьабе. Цо вали-шайихас абулан, 86-абилеб соналъ ниж жинда аскӀов цӀалулеб махалъ, гьал гӀадамаз даб садакъа гьабизегӀаги лъалев анищилан бичӀчӀулев гури. Балеб как базе лъан базе ккола, кколеб кӀалги кквезе лъан кквезе ккола, гьабулеб садакъаги гьабизе лъан гьабизе ккола, бахъулеб закатги гьабизе лъан гьабизе ккола, кинабго гьабизе лъан гьабизе ккола. Гурищ? Гьеб нилъеда бичӀчӀизе кколеб жо. Хадур нилъ рилълъулел руго цинги дарсидехъ. Нилъеца цебехун бицунана Жавгьарату ТавхӀидалъул байт: «فخالق لعبده وما عمل». Аллагь вугила жинца жиндир лагъги вижулев, гьес гьабулеб жоги бижулеб. Цинги «موفق لمن أراد أن يصل», ва жинца тавфикъги кьулев вугила Аллагь, «لمن أراد أن يصل», ай Аллагь разилъиялде щвезе бокьарав чиясехъ тавфикъги кьулел. Гьаниб нилъеда лъазе ккола инсанасул бокьи, гьеб ккола ихтияр инсанасе бокьи цо лъикӀаб жо гьабиз. Гурищха? Инсанасул ракӀ-ракӀалъ лъикӀаб жо гьабизе къасд-ният бугунани, Аллагьас гьев чиясе асбабал рекъезарул. РекӀеде гьечӀеб бакӀалдасанги рекъезарула, сундулго рахъалдасанги рекъезарула, дуниялалъул рахъ букӀа гьеб, политический рахъ букӀа гьеб, экономический рахъ букӀа гьеб, букьа рахъалсан рекъезавул. Гьеб буго Аллагьас инсанасе кьулеб тавфикъ, тавфикъ. Дица нужее мисал бачила, нилъ цо сапаралъ ккедал, нецее мажлисалдаги бачараб. 20 сунат цебе нижехъе кьуна нилъ Сириялде улаго, цо Дагъистаналда цояс гьабураб Къуръаналъул перевод Сириялде бусизе, дура ругел гӀалимзабаздаги бихьизабун бегьулищ, бегьуларищин абун гьелъие жаваб бачӀизе. Экзаменал лъугӀараб заманиялъ ниж ана гьебги бусун тӀухьдул ричулеб бакӀалде, щай гӀемерисеб гъоз тӀалаб гьабулелъидал гъобха, букьараб тӀехь бичизе кканиги, къватӀиб цингиха бачӀизе кканиги. Ницо кӀудияб бакӀ буго доба ХӀалбуни абун Дамаскалда, тӀухьдул ричулеб бакӀ, базар. Гьеб ХӀалбуниялда цо тукаде жанире щведал дова первый этажалда вуго васас абуна, второй этажалде вахайила, лъугьа вугила жиндир вац, кӀудияв вац, лъасда лъалила гьей жалав. Нилъ гъосда аскӀоре щведал, неца гъосда нижер мурадги бицидал гъос, гьадиган бун бегана гъоб тӀехь, гьабилаха тӀехьалъул обложкаялъул узор бугила саудовский, королевский Къуръаналъул узор. Кисадайла гьазие гьаб изну щвана гьалъие гьаб доб абун. Цензура-мензура абун жал рукӀулелъидал азулъ. ВахӀин кканайда асие дир ургъелго гьечӀин, я дун вачӀараб жоялъул ургъелго гьечӀин асие. Нугъосие ургъел гьечӀониги, гъоб каламалъул бетӀергьанасе ургъел гьечӀого букӀулеби? Гъоб каламалъул бетӀергьан Аллагьха. Къуръанлъида гъоб перевод гьабун бугеб. Нецев чиясда аскӀоб бана 5 минут, къуйда жани чан 5 минут вугев. Гьеб 5 минутала жани Москвалда вугев Прохоровалъул руссас ахӀун бачӀана гъосухъе телефоналъ. Гъос абуна Россиялдаса цо вас вачӀун вугила гьадин, гьадин, гьадин абун. Щай гъо пишачиясе пишачи вукьуларелъидал, кӀиясулго мурад деньги гӀарац вугеб заманиялъ, дос малъанайда как действовать гьавун бичӀчӀулев гури. Дов кӀалъазе илгьам гьабурав чи щив кколев? Досда Москвалда вугев чиясда. Дун гъосда аскӀов вугеб мах, Аллагь гури вугеб. Гьеб ккола тавфикъ, данде битлъинаби гьелъ букӀулев жо буго. Дара-мазаралъулъги батӀалъи гьечӀо гъоб. ДагӀваталъулъги батӀалъи гьечӀо гъоб. Асбабал рекъезарун. Чанги нижер дарс букӀула хӀадурулев вугев заманиялъ, цо темаялъул, цо пуланаб, цо жо къварагӀун бугин балагьизейилан дун вугеб махалъ. Дихъе нижехъго цӀалулел мутагӀилзаби рукӀа яги цо лъалел рукӀа, дун дарс хӀадурулев вугев заманиялъ гъос дихъе ватсапаласан рехун бачӀула гъоб. Гъосда гъоб рехейилан амру гьабурав чи щив вугев? Дица абизеги абичӀо, дихъе рехизе кканани, щив вугев? Щив гьари вуго? Аллагьха, гури вугев. Гъосда илгьам гьабурав чи. Гьеб жо буго жакъа нилъеда бичӀчӀизе къварагӀараб жо, вацал. Даран-базаралъулъ батӀалъи гьечӀо, дагӀваталъулъ батӀалъи гьечӀо, тадрисалъулъ батӀалъи гьечӀо, Аллагьас данде битлъинабичӀони жо хъегъан чӀула. Хъегъан чӀула. Цоги бачилица нужер мисал. Нижехъа мавлид ахӀулев ГӀали-хӀажав лъаларев чи нужер гьечӀо. Дос доб заманиялъго бицараб жо нижее, ниж хъатмаялъ хьвадулел гӀисинал чи ругел заманиялъго. Жалила, къуддиса сирругьу, Меседиласул МухӀаммадгун цадахъ гьенир рукӀана ХӀамзат устарасухъе. Дов хвалил бусада унтулъ ругел заманиялъ. Хасавюрталда вукӀарав абав лъаларев чиги нужер ватиларо, гӀаркьухъа МухӀаммад. Досул букӀанила цӀияб Волга. Лъахъе тӀаде улеб бакӀалда чӀанила гъоб цӀияб Волга, хӀалтӀичӀила. ХӀалтӀичӀила. Хадуб цинги цо машина цӀун цебе бортовой машиналъа гӀадамал хьвадулеб жо букӀар, Волга, шестерка букӀана цо элитный чагӀазул жо. Машин цӀун чи реххейин рихьидал, аскӀов вукӀарав Меседилас МухӀаммадица абуна, къуддиса сирругьу, гьанже баккен, дир вас, гьанже баккизе бегьулин дур абилан. КӀутӀарабго бакканила. Гьанже хабар ккеларищха? Ва гьалъул хӀикмат щибдай? ЦӀияб Волга чӀезе ресго гьечӀеб нухда чӀарав вас абунила, Аллагьас нилъ ургъунго чӀезарул чи ругин, дин лъимал, гьанирха. Лъол чи лъураса инегӀан. Ще, нилъ лъуре щвараб маха, ницинги цӀаларалин, хадув вукӀизего мазун авги жанир ччаларищха? Гьанже гъол чагӀазул ракӀ бекиларищ? Элита гӀадин алги жанир ун, пукъарал гӀадин ал къватӀичӀара заманалъ ургъунго Аллагьас нилъ гьанир чӀезаруни, гъол чагӀазул ракӀ бекичӀого букӀизе гъол чагӀи инегӀан. Иб данде билълъинай буго, билълъинабунгутӀи буго. Кинаб буго гьари буги? Я, данде билълъинай буго. Гьелъ нилъ рунлъизе ккола гьаб дуниял данде билълъинабизе, хабичӀул гури. Гьаб данде кида билълъулеб? Данде билълъула нилъ Аллагьасе мутӀигӀлъараб заманалъ. Нилъехъа ккараб мунагь-хатӀаялда хехго нилъеца «Астагъфируллагьин» абун тавбуги абураб заманалъ. Мунагь-хатӀа кки гӀайиб гуро буги, Аллагьасго инсан вижун вуго мунагь-хатӀа кколевлъун. Щегурелъидал ракӀ бекизе гъосул, жинда цеве гӀудизе, жинда цеве хӀелизе, малаиклъун гъав гьавунечӀо магӀсумияв, амма гӀайиб буго гъов тавбу гьабизе гъафулго вукӀи. ГӀайиб буго гъов жиндихъа ккараб муналдасан чӀухӀи. ГӀайиб буго гъосул гӀамал кӀудулъун цогидазда бицизе лъугьи, бичӀчӀулев гури. Гьеб буго жакъа нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб. Гьел тавфикъ кьезе кканани, тавфикъги сопутствие абула гӀурусаз, дандбилълъинаби, дов тӀанцӀумачӀулев жо гуро, гьелъие гӀелму къварагӀула, лъай къварагӀула гьелъ. Жагьил чиясда жо данде билълъуларо, я гӀибадат билълъуларо, я цогидаб билълъуларо, щай гъосда гьабизе лъалареб жо данде билълъулеби? ТӀоцебесеб иргаялда гӀелму къварагӀула. ГӀелмуги кколаро СахӀихӀул Бухари рекӀехъе лъазабуна, Къуръан рекӀехъе лъазабуна, Сунанал рекӀехъе лъазабуна, цинги ха имам АхӀмади Муснад рекӀехъе лъазабуна, кинавго гьанже вачӀана машгитал жаниве, кинасго кверала хъанав рагӀули кутубу ситта рекӀехъе лъалев чилан. Радал ругьал какда вахъулев жо хъабахъ гӀадин кьижун вуго. Я. Лъие гъосул кутубу ситтатал къварагӀун вугев, къварагӀун жо къварагӀун вугили? Я. Гьел тӀухьдузда хъвалеб буго, гъодинаб заманиялъ гьагъадинав гӀалимчилъун вукӀизегӀан жагьилчилъун вукӀи лъикӀаб бугила. Ще, жагьилчиясе къиямасеб къоялъ гӀузру гӀаги бугилаха незнал абизе, асие гӀузру гьечӀеблъидал вугевила? Я. Гьелъ цохӀо гӀелму цӀалун чи хиралъулев вукӀарав ананила, такъва гьечӀого иблис хирияб букӀинанила, иблисалда 99% гӀелмуялъул лъайила. БичӀчӀанго нужедахъ. ГӀалимчи щив чи ккола? ГӀалимчи ккола гӀелмуялда рекъон гӀамал гьабулев чи, гьабулев гьечӀони гъов чи гӀалимчи кколаро. ГӀалимчи кколаро. Гьеб нилъеда лъазе кколеб, жо лъикӀал чагӀаз тӀухьдузда хъвалеб жо буго, гӀалимзаби абула Аллагь лъалел чагӀазда, гӀелму Аллагьасукьа хӀинкъун хӀарамаб рехун тулех. Лъазего лъаларев, цинги Аллагьасукьа чи хӀинкъулев, тӀухьдул цӀалун Аллагьги лъаларо, бичӀчӀулев гури. Востоковедал руго, гьаб нилъеца гӀадин тӀухьдул цӀалул, амма чанги гъозул руго, цогидаб диянаталъул гӀадамал бусурбаналго гурелха, востоковедал. Къуръанги гъозда рекӀехъе лъалеб, хӀадисалги гъозда рекӀехъе лъалеб. Гьелъие нужее хӀужжа къваранани, Москвалда доб Норд-Ост ккураб заманиялъ Примаковас абураб рагӀи бу, «Я лучше знаю Коран, чем он», абун, доб ккурав чиясдасаги. «Я лучше знаю Коран». БичӀчӀулев гури. Гьебги кӀочезе рекъоларо, гьелъ гӀелму букӀине ккол. ГӀелмух. Загьириябги батӀиниябги кӀиябго гъов чи битӀун валайзе вукӀизе, цуяб бугониги гьетӀетӀулаха, кӀиялъго балайзе. ГӀелму букӀараб гӀоларо гӀамал. ГӀамалха. ГӀамалалда хадуб истикъама. ГӀамал гьабулевлъунго гӀелмуялъ малъухъе цо гӀурхъулъа арал жо гьарулев гурищха? Жиндиго рамкада чӀезе лъалев гьечӀох. Мисалалъе бусани, машина бачулеб маха истикъама щиб жо кколеб? 100 километр в час букӀи. Яги трассалдасаги гъос машина, трассалдаги машина бачулев вугони 30 километр в час. Гурищха? Гьеб махалъ данде кколаро ккелищха? Средний скорость. Средний скорость трассалда 100-ялдаса цӀикӀкӀизеги бегьуларо, 100-ялдаса далъизеги бегьуларо. Дагьлъулеб буго, нигабизе буго цо вали шайха цоясда абураб киниги, я дир вас, дура машина хӀинцго битлъулеб гьечӀебищинав. ЦӀикӀкӀун бачулеб махаги абизе буго, я дир вас, дураб хехлъулеб гьечӀебищхайилан. Гьелъ истикъама ккола бакьулъ вукӀи, ифрат, тафрит гьечӀо, цӀикӀкӀизеги гьабичӀо, дагьлъизеги гьабичӀо. ГӀелму, гӀамал, истикъама, гьеб махалъ ихласгун цадахъ. Ихласгун цадахъ. Гьеб махалъ Аллагьас чиясе кьула тавфикъ, бичӀчӀулеб гури. Гьеб махалъ кьула Аллагьас данде битлъинаби тавфикъ. Ихласги букӀине ккола. ГӀалие гӀоло, ГӀумарие гӀоло абун жо гьабун, диналъ жо, цинги ха, диналъулъ жо нухдаги битлъуларо. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб буго Ал-Анварул Къудсия абулеб тӀехьалда жаниб. Аллагьасул тавфикъ лагъасе букӀулила ихласалъул къадаралъ, ракӀбацӀцӀиялъул къадаралъ. РакӀбацӀцӀалъи гьечӀунани щибха букӀулеб? Цеве кӀанцӀизейилан лъугьине вуго жиндаса агьлу вугевги тунха. Цеве кӀанцӀизе. Букьараб жуялъ батӀалъи гьечӀо, бетӀерлъиялъулъ батӀалъи гьечӀо, имамлъиялъулъ батӀалъи гьечӀо, мадрасаялъул директорлъи гьабиялъулъ батӀалъи гьечӀо, ушкулалъул директорлъи гьабиялъулъ батӀалъи гьечӀо, букьараб финансовый жал гьариялъулъ батӀалъи гьечӀо, доллар щиб жо, евро щиб жо лъаларев чи, цинги ха, финансазда тӀад бухгалтерлъун лъугьине, цинги лъугьине, вообще гъосда кабинетгун бихьулеб жечӀеблъидал. Я. Гъосда кумугъ ва гӀодукӀ ани лъугӀулебин кинаб жо. Гьема я тавфикъ букӀулар ще гъосул, я гӀелму гуро гъосул, я гӀамал гуро гъосул, я истикъама гуро гъосул, я ихлас гуро гъосул, тавфикъ букӀизе рес бугеби? ГьечӀеблъидал. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъвадулеб ккола ихласалъул къадаралъ букӀулила тавфикъ. Гьелъ асхӀабзаби рукӀана дагьал нилъеда данде ккун. 125 гӀадинасеха, цо дагьал цӀикӀкӀун, цо дагьал дал гьединан, гьел чагӀаз дин щвезабуна дуниял рагӀалде, жакъа миллиардлъун ругел бусурбабазда щибго абун бажарул гьечӀеб заманаялъ. Гурищха? Жалго ругел ватӀаназда дагӀват гьабун бажарулареб заманаялъ. Сунца щегурелъидал ихлас дагьлъиялъ. Дозул ихлас букӀулан. Кин цо масъала кканани, ас досухъе витӀун, дос гъосухъе витӀун, сапаралъул масъала бугони, ас досда лъала, дос гъосда лъала, ахиралда гъо масъала ккезабулан гъоз аварагун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламго, бищун сапаразда вукӀарав чиясухъе гъосда цӀикӀкӀун лъалилан. Нилъер заманиялъ гъо масъалаялъул авалаб цӀар бахъарабго, гьанисан поварасги кьела гъолъие жаваб, довасан цинги ха уборщикасги кьела гъолъие жаваб, довасан цинги вехьасги кьела гъолъие жаваб, гьанисан цинги ха цугидасги кьела гъолъие жаваб, гаишникасги кьела гъолъие жаваб, довасан цуги щив нилъер нахъе хутӀарав цӀар рехсечӀев чи, ай, короче, киназго кьелаха. БичӀчӀулев гури. Киназго кьелаха. Гьема киназго икьун, гъолъул чурпа лъугьулари? Я, лъугьулаха. Гьелъ буго нилъеца абулеб дин, жибго дин гуревха, дин Аллагьас цӀунулеб жо буго. Гьаб нилъеца абулеб диналъул къанцӀат лъугьун бугевха. КъанцӀат лъугьун бугевха. КъанцӀат цин абиларо, чӀагӀат лъугьун бугевха. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Мисал аби гьелъие гӀемерал аварагас щибилав, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, «Ал-хилафату 30 гӀаман», хилафа, бетӀерлъи, исламалъул умматалъе 30 соналъ букӀизе бугила, хадуб гьеб мулкун гӀузаз букӀизе бугила цоцахъа бахъулеб. Гьединанго хӀадис ккола ал-Имамул Бухарияс бицулеб бугеб, ГӀабдурахӀман бин Самуратидехун абура, дуца бетӀерлъи тӀалаб гьабугейила. Цинги ха, гьеб бетӀерлъи тӀалабги гьабун, цинги ха, духъе бачӀанани, Аллагьас мун гьелде тӀамун тулила жиндир рахъалдасан тавфикъ кьечӀого, кумек кьечӀого. Гьелъ букӀун хисула бугавул, хисула бугавул, хисула бугавул, цо хӀарччулъ къара машина гӀадин букӀула, цого бакӀала хенелеб, хенелеб, Москвалдаса дунев батанщин гӀарцал рачӀулугуни, бюджетал рачӀулугуниги букӀулари? Я, букӀула. Щегурелъидал нилъеца цо тӀалаб гьабун букӀиялъ, кӀиабилебги ихлас гьечӀолъиялъ, лъабабилебги агьлу вугев гьечӀев нилъеда ватӀа вахъизе лъангутӀиялъ, тухумчилъиялъги цӀаруцаги беццарунха. Ишкал бугин нужер? ГьечӀо. Дир гьечӀоха ишкал. Амма ила гьаризеги гьаричӀого дуда тӀаде гьеб бачӀанани, Дов ГӀумар бун ГӀабдул-ГӀазизда тӀаде гӀадинан Аллагьас дуе гьелъие тавфикъги кьезе бугил. БичӀчӀулеб гури? Тавфикъги кьезе бугил. Нилъеда малъулеб буго как действовать. Цо рагъул майданалда цуяв вугунани, командованиеги буго гъосул доверенный, гӀемераб опытги бугеб, чанги горячий бакӀаздаги рукӀарал. Гъол гӀадамазул командованиялъухъги гӀенеккун гъов чи жиндиего бокьухъанани, гъов гӀемер ине рес бугеби? Уларелъидалха. Гьелъ нилъер командир ккола авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламха. Аллагьасул рахъалдасан жиндихъе рисалатги рещтӀарав. Ва гьединанго хулафаалги ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, хӀадисазда жаниб хъвалеб бугеб сахӀихӀияб кьучӀаб, нужеда гӀемераб хисабасе бихьила, «ГӀадду гӀалайгьим биннаважиз», нужеца гьезул нух щулаго кквейин абун. Гьанже гъозул нухги щулаго кквечӀо, цуяв нагӀана кьезе лъугьулев вуго гъозие. Цуяв цинги гъоз гьабураб хӀукмуялда тӀад жиндирго истинбатӀалги гьарун гъо биххизе лъугьулев вуго. Цуяв цуги гьабизе лъугьулев вуго. Цуги вообще гъозул нухги тун цугида рахъалдаса ине лъугьулев вуго. Цинги гьеб умматалъе тавфикъ букӀулар. Гьелъ ал-Имаму Раббаниясул рай буго цӀакъа рай: «Ат-тадрису вал ифта иннама якунани», тадрисги фатваги нафигӀайни букӀулебго, пайда бугебго, жиб Аллагьасе гӀоло бугеб заманиялъ, «иза кана халисайни ливажгьиллагьи тагӀала ва халияйни гӀан шайбатил хӀубби жагьи ва рияса», бетӀерлъи, цӀар, кӀудулъи букӀиялсаги гӀицӀцӀамах, ва тӀамгӀи хӀусулил мал, буцӀцӀи тӀалаб гьабиги гъолда нахъасан, ва руфгӀа, тӀадегӀанлъи, кӀудулъи тӀалаб гьабиялдасанги гӀицӀлъараб заманиялъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Гьелъ баракатги къварагӀун буго нилъер жакъа, тавфикъги къварагӀун буго бищунго, ва гьеб кӀиябго щвезе кканани, гьелъие мукъаддимаби гӀелмуги къварагӀун буго, Аллагьасукьа хӀинкъиялде рачулеб гӀамалги къварагӀун буго, истикъама, ритӀухъчӀеги къварагӀун буго, ихласгун цадахъ. Иншааллагь, тӀасияб дарсида хутӀараб цӀализе толеб буго. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.